Moni teenage yake. Nde zinthu zina zimafotokozeka bwino pakamwa kusiyana nkulemva iti. Nde post naika ya Sunita Williams wa otsakamira ku outer space pali mafunso ambiri. Nde kuti kuyankha kwake ndi yankha chonchi mophweka. Sunita ndi nzimayi yonena kuti ndi genius kwambiri, ndi munthu wanzeru. Nzeru zake zochita kuopsa iti. Ndionera kuti kaya ali ndi ma award angati kaya. Plus asanayambe za astronaut kuti asana join NASA anali mwame mu Navy, anali Navy officer, koma even as a Navy officer analandira dzima award chifukwa choti amapanga zinthu za advanced kwambiri. Ndi atamaliza za ku Navy anajoina NASA kusanduka astronaut. Ndi engineer amathandiza nawo kukonza ma spaceship majani, kuti ndi wanzeru kwambiri. Ndi nzimayi yonena kuti ali I think ndi number 1 nzimayi pa dziko lapansi amene anapita ku space kangapo ndithu. Ndi munthu onena kuti ndiopatsidwa ulemu kwambiri eti. Nde apapa mu chaka chinocho mu 2024 Boeing inapanga spaceship yawo amaitcha Starliner. Inali yoyamba iwo kutani kupanga. Nde Boeing ili ndi ma issues ambiri, even ndi ndege zawo eti akhala ndi milandu zambirimbiri zosadziwika bwino. Kuna kuti engineering yawo pena pake sikhala ya bwinoyi. Moti olo ndege zina zambiri zomwe zinagwa ma Boeing pali milandu onena kuti akuchita point to chani engineering ya Boeing. Koma izo nzoti zili mu court, it's not a fact. Ndi zinzoti zikufufuzidwabe. Nde mene Boeing anapanga ship yawo yoyamba spaceship yawo Starliner yomwe anakonza zoti ipite kuyani ku outer space. Amafuna kuti aone kuti ikafika ku ISS imene ili International Space Station eti kuti ipita ndikubwerako bwinobwino. Anasankha anthu awiri kuti atani akwere spaceship yawoyo, ndi amafuna anthu onena kuti ali ndi experience yamphamvu kwambiri. Ndi obviously anasankha ndani? Sunita. Nkusankha Butch Wilmore astronaut winanso. Sunita kukhala commander wa ship. Analera anthu awawo apite abwerere. Anakonza zoti akangokhala 8 days azibwerako. Zinaiza msangasanga kuchita test out chani spaceship yawo yanyuwaniyo. Nde International Space Station ndi malo onena kuti ndingati ndi satellite komanso anakonzako malo zonena kuti dzili mmaleremo eti anachipanga kuti chimazungulira chani, chimazungulira Earth. Space station nenjonena kuti dzombo zikapita mmwambamo ma spaceship ambiri amakatera ku International Space Station. Kaya afuna kuchita maintenance kutani kukonza izi ndizo amakatera kumeneko. Ndi malo ndithu muli mabedi, muli zani, muli chakudya, koma chakudya chake sichingakhale chotani nanga sisi maina okhala zochitira preserve kuzonena kuti zikatumizidwa zikakhale nthawi yayitali. Ndi dzani chitini zotani zakudya zaketi, komanso sizochita okwanira zonena kuti tingaangamadye mene timadyera. Nde muganizira kuti mu International Space Station imo malo ake sikuti ndochita kukhala akulu ngati mene dziko litili limene timatulukira kukayenda kukatani. Nde anapezeka kuti Sunita ndi Butch ananyamuka bwinobwino mu June, anapita kumene kucha. Pa Starliner ija inali test itu, koma test yawo inatani inafoira chifukwa chonena kuti china chake chinaonongeka kuti thrust mu spaceship imo akutsata pang'ono kufika pa International Space Station. Nde anali ndi mwayi kuna kuti zimaonongeka akufika chifukwa otherwise mwinanso sakanapulumuka. Komanso anapeza kuti imataya gas, inataya helium gas. Nde zinayi zoti atayipanga asesi atatera ku International Space Station anaona kuti izi za dangerous kwambiri, sangagwiritsenso ntchito chani chombo chomwecho kuti abwerere. Ndi anakhala stuck kumene kucha. Mwayi analatafika kunena kuti ndi kumalo kokhazikika, koma chabe kuti paja ku outer space kulibe gravity. Gravity ndi force yomwe imatipangisa kuti tikhale pansi eti. Weight ndi gravity. Kuti zimone I think zimoneka zophweka tikamayenda pansipa chani, koma momwe basa ankhala kungokhala ngati kuti angowuluka ngoyandama mmalere. Palibe china chilichonse chongoyandama kuti akhale pansi ndi kuti agwirire china chake, kapena azimangirire ngati kuti ndi seat belt kuti akhale kuti akhala pansi, otherwise amangoyandama. Ine zikhozo ndikwana zosatha kukhala pansiso, koma ndi mmene amatani, ndi mmene amakhalira kumene koko. Ndi akhala choncho kwa nthawi yayitali, ndi akuti kuli vuto loti umaluza muscle mass ndi bone density, kunena kuti basi mavuto osiyana-siyana a health nanga simalonena kuti kunakonzedwa kuti anthu azikhalako. Nde olo zakudyacho chili chochepa akuti Sunitayo wapezeka kuti olo appetite alibe, aumakanika kudya. Nde kukanika kudya plus kumangoyandamako akuti mapezeka kuti ukupanga burn ma calories ambiri uziwondabe anyway.
ndi plus kusadya plus kuti akuluza so masi akuluza bone density basi tizinthu timaissues tambirimbiri nde of course amadziwa kunena kuti health yake sikuyenda bwinobwino chifukwa cha malo amene aliwo komano apapa amene apita ku gulu la Elon Musk kumene koko apeza kuti waonda kwambiri akuti amanena kuti she's skin and bone panopo koma anafunsa abale ake kuti muganiza bwanji pakanthawi ananena kuti amazikonda zimenezo ayenera kuti akusangalalako kumeneko komano panopo mwina after kuona zithunzizo akhuzana nawonso kuyamba kudandaula nde ngakhale Elon Musk anatumiza ship yake kumene koko sikuti ndizoti akangoatenga lero lomwe nkubwerera pompanoyi mission ngati imene yoyo nde kuti wabenapo chani makobidi hundreds of millions of dollars if not even mabilioni amene ndesa angangotumiza spaceship ndi ndalama zake kukangoatenga anthu onkubwererayi I don't think angapangezezo ndeti nayeso watumiza chinthucho aliso ni mission yake ndiye awo angokhala ngati atengapo advantage kuti po zabwerera adzatenga nawo kuti azabwerere koma iyeso akuyenera kupanga zomwe amatani zomwe akuyenera kupanga ndi zinthu zake kumene koko so awo awiriwo angokhala ngati ayodikirana ngasi ndingati ukamapempha ukamagayiridwa umadikirira kuti zonse ziyenda ndi amene akukutaniyo malinga ndi mapulani amene akukugayirako ndi nkona akudikirira kuti azabwerera mu February chifukwa choti mission yake uyoyo Elon Musk ndi ship yake ndiyoti ikuyenera kubwerera February 2025 ndi nkona anthu ali staki adzingodikirira mwaiso kunena kuti Elon Musk amapita kozi akanapezeka kuti akhala kumene koko dzaka chifukwa nangasi mukanize unena kuti nde kuti apopo wina wake apange budget yokwana ma 100 million even ma billion kunena kuti akatenga anthu awiri akhoza kuona kuti bora tisakatenge suti ndiunena ndineyo koma anthu I don't think kunena kuti angapange zimenezozo ndi achita mwayi kuti uyo yanana amapita kondekali ndipo akatani atakasungira malo ali ndi mipando iwiri yobwerera pomabwerera ndikhulupirira ndayankha mafunso ambiri zikomo kwambiri.